Mga lugar sulod sa balay. Usa sa kinahanglanon kaayo sa tawo ang balay. Aron aduna kitay kapasilungan o kapuy-an. Ug sulod sa balay, adunay nagkalain-laing lugar. Kini ang sala. Kini ang kan-anan. Kini ang kusina. Kini ang kwarto. O kini ang banyo. Sa sala, anha nato palingkuron ang mga bisita. Anha ta mag-relax sama sa pagtan-aw og TV ug magbanding kauban ang atong pamilya. Sa kan-anan, diha ta ngaon. Sa kusina, diha ta magluto, maghugas sa mga plato, baso, ug uban pa. Sa kwarto, diha ta matulog. Ug sa banyo, diha ta maligo, manglaba, mag-CR ug uban pa. Mao kadto ang mga lugar sulod sa balay. Mga bata, sa sunod na usab, amping!